Et toimetuleku raskustes eakaid aidata pakub Tallinna linn koostöös Tallinna hambakliinikuga neile võimalust saada hambaravi kuni 500 euro eest aastas. Tänase päeva seisuga on vaid üle 150 inimese seda toetust taotlenud. Linna võimekus oleks aga abi pakkuda aastas rohkem kui 1600 eakale. Mul on selline palve Tallinna elanikele. No kõigepealt vaadake ise, kas teil on võimalus võtta osa, ehk te olete pensionär ja olete vähemalt kolm korda saanud toimetulekut toetusi. Võib-olla teie vanaema või vanaisa või sugulane või lähedane. Tegelikult see inimene, kes võib võtta osa. Eesti inimeste ja eriti eakate hammaste seisukord on halb. Tervisekassa suutervise uuringust selgub, et rohkem kui 40% üle 65-aastastest hindab oma suutervist küllaltki või väga halvaks. Enesehinnangu põhiselt vajaks ravi üle 70% vastanutest. Kui sageli teie kasutate hambaarsti teenust? Väga harva. Väga harva? Ja miks harva? Ei ole jõudnud vist ka, ei ole raha ka. Ma täna lähen hambaarsti juurde. Aga mul on niisugune eelisolukord, et tütar on Tabiveres hambaarst. Selle pärast lähen, et mul kukkusid hambad ära siit eest. Tuleb proteeside lisa panna. Praegu on ta ikka nii kallis, et ikka võimatu on minna. Et võiks ikka Eesti rahva peale rohkem mõtelda selles suhtes. Riiklik hambaravi eakatele on vaid 85 eurot aastas. Tallinna linna toetust saavad eakad taotleda esialgu kuni 30. juunini 2024. Selleks on vaja pöörduda kõigepealt linnaosavalitsusse, et saada garantiikirja, kinnituse selle kohta, et inimene kuulub sellesse sihtrühma. Heategevusliku projekti eelarve on 200 000 eurot.